Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu, den e bos di Nairalyn Felicia. Felis mainta i ku Dios por duna bo goso meimei di tur bo luchanan ku bo ta pasando aden. Awe nos ta na 29 di yüli 2015 i pa awe e título di nos devoshonal ta Kua sufrimentu nos ta falta? Laga nos kuminsá ku un palabra di orashon. O Señor Dios, nos ta bini serka Bo awe meinta, Señor. Nos ta gradisí Bo pa tur nos luchanan, nos pruebanan, nos difikultatnan, e momentunan duru ku nos ta pasando aden. Señor, tur ta hasi nos karakter mas i mas fuerte i mas i mas manera Bo. Señor, papia ku nos awe meinta, den e nòmber di Hesus. Amèn. Nos versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Kolosensenan kapítulo unu, versíkulo 24. Awor, mi ta regosihá den mi sufrimentunan pa boso kousa, i den mi karni mi ta hasi mi parti pa kousa di su kurpa, kual ta e iglesia, dor di yena loke ta falta den e aflikshon di Kristu. Añanan pasá, Ora ku nos a atendé e konsilio anual di Divishon Euro-Afrika, manera nan tabata yam'é e tempu ei, e presidente di kamponan di Oropa Oksidental tabata spera ansiosamente e yegada di e representantenan for di e blòk oriental komunista. Outoridatnan no semper ta permití nan pa biaha, pero ora ku nan por. Nos ta tende historianan ku ta shòk nos tokante kon e pastornan i e miembronan di iglesia ta sufri den e paisnan ei, será den prizòn, traha den mina, torturá, hamber i pastornan falsu ku e gobièrnu ta laga infiltrá. E tempu ei, un buki a wòrdu skirbí dor di Richard Wurmband, un pastor evangelista i fundadó di e iglesia subteránea titulá Torturá pa Kousa di Kristu. E ta sita na nòmber hòmber i muhénan kende tabata héroenan di e iglesia martir di e tempu ei. E teksto di awe skirbí durante Pablo su koutiverio na Roma tabata opheto na hopi diferente interpretashon. E apòstel ta papia di yena loke ta falta den e sufrimentu di Kristu pa e iglesia. Laga nos lesa e teksto un bes mas. Kolosensenan unu versíkulo 24 ta bisa, Awor mi ta regosihá den mi sufrimentunan pa boso kousa, i den mi karni mi ta hasi mi parti pa kousa di su kurpa, kual ta e iglesia, dor di yena loke ta falta den e aflikshon di Kristu. Kon nos por komprondé e teksto aki? Naturalmente, no tabata falta nada den e sufrimentu redentivo di e krus. Tur kos ku tabata tin mester tabata kompletá, satisfasé, dor di e Salbador Kristu Hesus. Asina ta, kua sufrimentu ta falta? E sufrimentu di Kristu na kual Pablo ta referí ta poné den e konteksto di e iglesia, kual ta su kurpa. Nan no ta e agonianan pa medio di kual el a salba humanidat. E palabra griego tlupseios, tradusí komo sufrimentu, nunka a wòrdu apliká na e aflikshonnan di Kristu riba e krus. E sufrimentu aki ta e trato ku sufrimentunan apostóliko esnan kousá pa predikamentu di e evangelio, e proklamashon i defensa di e bèrdat den espasio i tempu pa ekspanshon di e iglesia den e mundu ku mester wòrdu kompletá dor di e kreyentenan. Palabra di Dios ta bisa nos den e buki di Juan kapítulo 14, versíkulo 12, Di bèrdat, di bèrdat, mi ta bisa boso, esun ku kere den mi, E obranan ku mi ta hasi, e tambe lo hasi, i obranan mas grandi ku esakinan e lo hasi, pasobra mi ta bai serka e Tata. I e sufrimentunan, persekushonnan i difikultatnan soportá den e mishon ta un siñal di identifikashon ku Kristu, asina ku nos aflikshonnan aki i awor ta di dje tambe. Palabra di Dios ta bisa nos den e buki di Promé Pedro kapítulo kuater versíkulo diestres, Ma segun e midí ku boso ta kompartí e sufrimentu di Kristu, sigui regosihá, pa tambe na e revelashon di su gloria boso por regosihá ku gran alegria. Mi kerida dama i mi kerido kabayero, bo ta kere ku asta doló por trese bo mas serka Dios? Esei ta su promesa. No laga nada separá bo for di e amor di Dios. Awe, laga nos resa. Tata Todopoderoso, den e mundu aki nos ta pasa den hopi aflikshon, den hopi sufrimentu pa kousa di bo nòmber, Señor. Yuda nos pa nos por regosihá semper den bo, pasobra abo a primintí ku lo bo duna nos e liberashon. Den e nòmber di Hesus. Amen. Dama, kabayero, un dushi dia pa bo. E realidat ta ku ken ku ke biba un bida konsagrá na Dios lo hañ'ele ku hopi sufrimentu. Mi kier a deseá bo un dia bendishoná. Matutina 2015 pa tur dama y cabayero, pero tin un Dios den cielo, den e bos di Nairalyn Felicia.